Haini bagai bobai puila yak musujak eba boni puila kothoma basani mungkha delang. Delang kaisa delang tamung ke delang kaisa buduk ni mungto buduk. Ke a delang norok ma porikhe na abo kaisa syllabus tongo. Agi TTPO bo tongo tau NEPO bo o delang tongo. Haini bagai bobai sijak puila kothoma basani mungkha delang. Delang 2010 bisio kari jago. Amni yaklo bobai ulni sijak naisingano. Naisingano hinainai 2015 bisio bo o hao seikarika. Amni yagulo bobai te kaisa sijak 3 number hasuk moidani muktui hinainai bo haini hai sipika abo ke 2014 bisio. Hasukni moidani muktui. Dabal kaita kada aro hasuk moidani muktui. Kaisang nai aro. Hasuk moidani muktui double kaito khama. Okay, boni tinta sung kothoma bosa mangkha Utpal Debarmani. Haini bagi Utpal Debarma ba sijak kaisa kothoma bosani mungsidi ke kwbangma option phaimano ke boni tinta kothoma bosa tongo. Kaisa ke delang tei kaisa ke naisingano tei kaisa ke hasuk moidani muktui. Hasuk moidani muktui. Amai ke sung mano. Kamun pare sung talau thangka ke nugo Swikrung Nandakumar Debarmani. Swikrung Nandakumar Debarmani boni puila kothoma bosan mungka boni ke kothoma bosar bisi kari deo boni ke resamung koglop ama herok kothoma yung natok ama herok kwbangko hai ni bagui bo boni kok bukhal tei kothoma bosar ko bo khub kom no suyo. Kaini bagui bo bai sijak puila kothoma bosan mung ungkha Kereng the Great. Abo translate do Kereng the Great. Nini 2016 bisyo karika. Ete kisa translate karifyo kabo. Second number kothma hanine. A kothma wo translate no. Ete kisa translation abo karifyo ka 2016 bisyo Panchatantra ni kothma ni. Panchatantra ni kothma ni bo kaitham translate khaine kothma sa sinani sungno. Engke sungno ko amuni pore Nandakumani pore sung te khoroksa sikrangjik nene sinuwo Semoli Debarma. Semoli Debarma ba sijak salsa hasugo nene sungnugo oborok thanai rogo phayudo salsa hasugo kot mabasa sinu sabo te bo bisyo sikerjak ama ke pho kanke oma herok phaygenke sung busia thangota obo sabja sikamo ama herok kahaini bagi norok jate confuse yana tui serai ke buji sinani o kothoma bosani bagi bo 2023 bisyo Bhisma Dev Bhattacharya mukubo sokan bakado 2023 bisyo bo 2023 bisyo o kothoma bosano seikari kheno botamo o kothoma bosani mungine bo Bhisma Bhattacharya mukubo sokan bangkha ya aro ama ke phaimano Bhisma Bhattacharya sokat bo bijabni bo bijabna swiman ke salsa hasugong naita buchikada amhai ka amni yaglo sungte kaisa tolao thanglaiano sungkisa tini teng dollar sinai te khoroksa Bimol nene Bimol Debroma Bimol Debroma bobo khoroksa sikreng hapino boni sumung bisi kari phano boni je suijagya paimamani abo belaino koborok hamkraini bagi kaisa bedek bopra eba thongla ni mano ke Bimol Debroma sijak kotha bosa kaisa kha Tuisa Lamjar nisung nugi mano Tuisa Lamjar January 1999 bisuo obijab sikar jago Tuisa Lamjar ni January 1999 bisuo amhai ke amni yaglo sungte kaisa nugo Mongol Charan Debroma Mongol Charan Debroma sijak sung kaibri kothoma bosa nugo boni puila kothoma bosani mungkha Holongni Khumbar
Holongni khumbar hanai 2008 biswa bosika Mongol Charan Devrama bai. Oke te kaisa unnai eba unnai bini kotha basa ni mongkha holongni be holongni beseni laha holong besatei laha holongni besatei laha ini 2010 biswa sungnugo 3 number tongo nuyungma 2012 sijago tei 4 number tongo rikari rikari 2015 biswa sikari jago Purnachandra Devrama sijak te kaisa amo Mongol Charan ni pakya Mongol Charan Devrama ni ta Purnachandra ni sutale Purnachandra ni kaisa no mano boni bobe sijak kaisa kotha bisa mungka Robinson Crush ne abo bo translate khaijak no abo no bo 2009 biswa sei kari jago kamuni pare sangte khoroksa nugo Gopal Devrama ne Gopal Devrama ni bo kaisa no bonike kothumani hayung hunai sung mano 2010 biswa amhai kothumani hayung ke sung amni pore nugo Ratna Kishor Jamatia ba sijak sung kaini kothom ba samano abong ko chuak bufhamni kirma singsa bathai chuak bufhamni kirma singsa bathai 2010 biswa amni yaglo sungte kaisa nugo Khakamung ulta aboko 2015 biswa Khakamung ulta Ratna Kishor Jamatia ba Kamalia Devrama ba sijak Tokha Kamini Laiboma 2014 biswa oke 2014 biswa kali jago nor kasuk jora busi datang orto busi dat sekok direct mokol baita moi munuk to maba emo just bon simong te bo biswa kali jaka asuk ta sung Kamalia paikha ka sung nugo Suproba Devrama ne Suproba Devrama Suproba Devrama sijak kaisa kotha basan mungkha Amarset momni kothmarok Amarset momni kothmarok nene sungnugo obo translate ngkhana obo translate kotha basan khana amhai kamni yaglo sung te kaisa tolawo naising naking ka Lakshmi Dan Marasing bai sijak Asia ni kothmarok 2016 biswa kari jago do Asia ni kothmarok 2016 biswa kari jago kamni yaglo boban sijak te kaisa ulni kotha basan mungka kothma ketui November 2017 kothma ketui hinai kothma basan mungka kothma ketui tei November 2017 biswa sikar jago kamni yaglo tei khoroksa sikirung sinai sungnugui mano Amita Devrama ne Amita Devrama bobo sijak Del Carnegie khoroksa 13 ne Del Carnegie khoroksa 13 nei sung bobo translate kaisa translate eba kok selai ka je pathom basa mono abo 2014 biswa kete kaisa malai thai nei 2016 biswa sunu mobai kom thingai karija kamni yaglo sung Amita pakinke Anima Devrama bisijak halok obo kaisa mix up do kothom basa tongo sorostori beto ke bo mix up ka kari khana karo bobo sijak aro kothom basa koita tong abo to aro mention khalia halok bijam ni mung te aro kothom basa bo sijak karijak tei sorostori beto karo 2016 biswa sei karijak nidan nidan hinai khoroksa nidan hinai khoroksa te kaisa sung sikirung sinai mano bongke
boni kotha basa rishi. Rishi tai khayok mani pogrok nini mano December 2014 bisu. Tai second ke sili by kolobjak seraimong. Sili by seraijak kolobjak seraimong nini abo January 2018. Oke nidani duita kotha basa maka. Ta amni yagulo sinte kaisa mano Shiva Brata nei. Shiva Brata. Shiva Brata tirta by sijak Patwa Basarak 2015 sungnugi mano. Shiva Brata tirpra by sijak Patwa Basarak 2015 bisa. Te kroksa sungnugi mano Rohindra Debroma hasugni khorak. Sir nini mic kisa unmute khair gadi mute khair gadi sir. Ke sungnugi mano Shiva Brata by Shiva Brata tiprani kaisa kotha basangka abo kothma basarok 2015 bisuo kari jago. Ke amni yagulo sungte kroksa sikirung Rohindra Debroma nei sungnugui mano. Rohindra Debroma sijak hasukni khorang nei hasukni khorang 2015 bisuo kari jago abo poem tai short story. Poem and short story mix up khai tiklajak. Ke amni yagulo sungte kroksa Amulya Ratan Jamatia nei sung kotha basa sinai te kroksa mano. Obongkha ketal jorani sinai rok mani bisi kesam jorani ata. Engke Amulya Ratan Jamatia bo sijak Jainok nai kotha basa mano aboke 2017 bisuo. Acha Jainok tamo nei rok phaiman do thana ro general knowledge phai. Jainok engkha sikla sikli srung thainok do. Jainok engkha sikla sikli srung mani nok no Jainok. Aro jespan srung mano. Rsamung masamung tamung lobmung kaba rung srung pano jespan srung mano tubo srung thainok bono no Jainok. Birmani Debroma bai te kaisa sijak kothma bosap. Birmani Debroma sijak kothma bosap nei March 2018 bisuo sungmano. Kamri yaklo sungte kaisa mano Osit Debroma. Osit Debroma bo sijak Yamrok Yasakma Khorak. Nei sungnugi mano aboke 2018 bisuo kari jago. Yamrok Yasakma Khorak. Abni yaklo sung te khoroksa simung mano Madhusudan Debroma bai. Madhusudan Debroma sijak Goranti nei. Goranti kothom bosano sabusai rokni sungjago mano. Goranti kothom bosano sabusai ke Madhusudan Debroma bo bisuo March 2021 bisuo. Kabon yaklo sung paithak sungnogi mano Swikrung Dipro Kishore Debroma. Bo bai tinta kothom bosa kari jaka. Kaisangka langmano yapharei. Langmano yapharei nei 2022 bisuo kari jago. Ka amni ulo te kaisa dongoi hini kari pika aboke June 2022. Amni yagulo te kaisa bokari ka jorani phan ningai June 2020 amhai. Ke 2022 2022 mangbo kaitham kothom bisa karika hinai singmano. Obongkha kothom bisa ni laibuma jara kothom bisa sinai rokni oro motamoti 100 to prai 90 eba 95 ni eba tongi tongo. Haini bisingo haini bagai jotok oroni kothom bisa rong bisingo oron bisingo no question khaijaga na hai mato. Haini bagai hisaro kobro literature obo nongni belai samung nangi thanai. Orni bisingo no joto khlaijaga na question. Haini bagai norok obono ekdom serai serai nokheno muitung manajak. Confuse naijat ke tapor di nokheno muitung manajat question. Ulta pulta kapan question khaitung. Just kapan question khaitung.
muitu mani jarke norok porithani ang asa khayo kothon basa jodi no phaikengke oro ni bisingo no kalena ang asa khayo amhai ani bagai o kothon basa sungnale ma jaga tini kuno buchi atongke sungdi sungtini tekisisa jora phologni salayan kuno sungjanai tongke sungui mano Sar puilani Binoy Debormani tese sapidi. Binoy Debormana Binoy Deborma okay Binoy Deborma khoroksa bo sikirung kok kothom bosawo boni kaisano nakrai hinine bijak mangkodo taklai ketalke rekari khang abo boy mela rago thangpano asa guri daijakleya hani bagai Binoy Deborma sijak nogimano 1989 1989 bisuo boba sijak kaisa kothom bosa nakrai hinai mano nakrai puilani bijabongke pasta bo siudo pasta no kari bo kothom bosa bijabo pasta kothom bosa kari ka aboni yakolo botaise reprint khapro ko botaise add khainai total 11 ta karika ka 11 ta kothom bosa aro full liya agini je pasta simiroka rignai kangsani bagai rignai tamo kothoma bosa karjaka aborongka rignai kangsani bagai dogora sok sumai narwai tei nakrai hinai sungmano oboni bijabo kangke boni bijabni chung sumai nakrai narwai abro kisa poridi abo porithani aborok syllabus tongo haino bagai syllabus ni androba norok bisingni question pang khaimano sumai kothoma bosawo mangtai sabo nirok sungui mano mangtai ka wakitini bihik mangtai tamni bagai kamini rekhlaijak ama herok sungjagui mano haino bagai norok aborok kisa nai thangni sumai kothoma bosangka belai no sinijak jotoni khugono jotono semiya kwrwi haino bagai ororokni question khaijakni chances tongo amaita sumai wngkha kaisa popular kothoma bosa hinui mano kokborok ni bisingo ke belai swrwngjaknai belai meaningful kothoma bosa tai sabni busia tongkho tera buchikha Dipali Bujika sar te kaisa hingke Komolia Debormani kaisa sadi sar. Komolia Deborma sungnogi mano Komolia boni bisile simung bagya do kaisa no nogi mano Komolia bai sijak kothoma bosangkha tokha kamini laiboma hinui chung nogui mano bijapni mungkha tokha kamini laiboma do 2014 bisi karijago obono boni kaisa kothoma bosa o jaga kaibesu kothoma bosa karijaka aborok kothoma bosarok ang nugyaku boni just data thumka sabni kothoma bosa tei busuk kaibesu kothoma bosa sikya bo writer kaibesu sikya absimo ang data thumjaku ke amaike thumnani ke sombobya aswk kwbangma amaike thumnani sombobya tei question bo aswk amaike khaigla khai ang asa khaio question ke norok nukha CUT pattern o norok net exam o je question pattern khaio amon system gan phainai mane kotamne trick question trick system ta
A B C obon bisingo bobo chakok tabo khorok ni writer ni mung sirnai tai khorok buri writer ni aswimung ru sirnai kabo bobo chajanai o kota tamnai milir jangnai amahirok yamahirok ke question fainai kenorok abon bagui swinai tei swinai ni swimung tei bisirok kaham ke mukosto khai thanglai di amahai kangke jeske pano phaiteng jeske pan question guri khaiteng norok manui thanai ang poito khayo amahai tai keboni dipali bade tai norok bo sungdi tai sunglia buci bakya bahai kon musa suk sungjanai tongke okay Bujida sir. okay gangke sung omo buci khangke kothoma busa asuk jora tino tini asuk jora tino tai noroklo buci ke sungpidi kothoma busa asuk jora tino paikha oroni bisingo no jotono poridi oroni bisingo no klai thangbani ang asa khayo amhai total koitang khang serial wise to khaijak dia to motamuti bangkha oroni bisingo no klai thangna karjagui bo kaisa kaini rok karjakna haipino abo asuk important ya je writer kaham kaham ni bebang no tongbai oro haini bagui jara writer popular rokni bongni besirbak poridita do amhai okay sung tabuk obono rok buchi bakengke sung tabuk thanglai history of Kokrok literature history of Kokrok literature o sung thanglai sung oro nugui mankha naini di obo sanan sikang ang puila laibuma no kisa korsai ma sasina ke do tamni ko laibuma no related ke te ke sung busi mana ni tungnai step by step ke phai ke sung busi lai mana ni tungnai naini di agiras amal ni jorao sini bosong khamani to 100-200 bosor ya sung usakang ni phaya sungka bosong kusung kusung oro tongoi phale nero agini jorao sini kok bahai kana agini jorao sini kok no sung bai ke salai tongmani kana sini kok bahai sini kok ni mung bahai sung kok agini kok borok original bahai aborok no sung semna thangke agini boy rok porikhangke sungnogi mano tai agi jorao sini kok borok ni script tongmabo nukjago script mean suitai lyric tongmani nukjago amahai ke sung semono jepro bubagra doino manik dharma manik ni joran chimino sung rasmala suijago omni sikang suijaka omni sikang ke kok borok bai suijago dulbendro achai borok kok borok bai siyo hangka amni yaglo jepro bubagra dharma manik ni jorao dulbendro achai ni khukti ke শুক্রেশ্বর বই বাণিজ্যর রাসমালা সিরিকা আবো কেতামো বাসাবাই সংস্কৃত বাসাবাই ফেবা যে আজরাবো রাজতন্ত্র শাসন কদো রাজতন্ত্র শাসন কো কা জরাবো ত্রিপুরা no bade bo oino bosongo bo oino harago bo রাজতন্ত্র শাসন চলি tongo amni pore kokborok kwbangman sajak tongo a jora rogo bo rajbari o kokborok bani choli tongo kokborok bani sajagui tongo kok salai tongo kokborok bani rajbari bo chalogui tongo a jora rogo ke a jora rogo no tamo fatar hani hindu rok hapainani chengkha baneswar sukreshwar tei kwbangma brahman rok hapainani chengkha a jora no chengo ke aboni yagulo sungnogo
teruk amake phatani borok hapaite tamo sini kogrok exchange ngi thamon nugo ke bubagra birchondoni manikon jorao ke rajbasa apro kok borok ni jaga bangla basa hnai rajbasa nei slaijagi thangmani tamni ke sini je borok koto je borok lekha pora gana je borok literate kebang hayo nukjak abnono ini jini hinai adopt khayo ajora rogo amhai je kaham bonon adopt khayo amhai rajaro hani bagai sungno mano ajora rogo to tirpara o lekha pora mani kuno bahasi keriko ajora rogo hani bagai sung kebangma ajora rogo no Vaishnava dharma rok phaimano nukjago phiaba amakena teruk a 1800 jora rogo apro India o tabuk India o ta sung tapro India bai majar yako apro yang ukorogo Kolkata rogo ukorogo tamo British shason khaitongo British shason khaitongo a British shason khaine rong no tamo a British shason khaine rong no borok ha jagao kwbangma ha jagao thangni borok tamo kogno tui research khayo nainai di ajora su borok PhD paijak ukorok paijak ekdom lekha pora korong British rok ka ajora o British rok Tripura phayo Assam thango Kachari thango kwbangma bodo joto notice amchaini kogrok no tui cheri Sri Lanka a kogrok bahai a kogrok cheri silangnai rok wngkha oborok no iko tabuk o bwskango sini screen bwskango abongkha puila kokborok kokno tui cheri silangnai sar efaire boni full mungka sar author purbo phaire ninai sung nugui mano sar author purbo phaire do sar author purbo phaire bono kokborok no puila tuinai sukrubiside abo bo Roman scribai naini di boni kaisa bijap An Account of Arakan Journal of the Asiatic Society of Bengal hinai abo khe boni bijap ni mung do An Account of Arakan Journal of the Asiatic Society of Bengal abo khe boni bijap ni mung a bijap ni volume do volume 10 1841 AD bisuo part 11 tei page number 711 vocabulary wo bo kok borok no tipras nei bungthai klangkha nainai ajora wo bo kok borok kok ni mung ajora wo tipras ni mung phari klangkha ajora wo sini kok borok yakhodo kok borok usukang su pharjago Radhamon Thakur base pharjago kok borok ani bagai amni sukango angke tamo sini kok tipra kok tongmani amni sukango sung tipra bosong tipra sahani tongmani amni yaklo sutamo bobo jomatia bobo devrma bobo koloi bobo rupini amake khakjagui thangka abo politics issues amai khakjagmani ras amalon khakjago but abo politician hake khakjagui thangka amo sung agi thanchano tonglaimani amhai hani bagai kokborok kokrobani laibung mawo kokborok kokno tui cheri puila silangnai sabongke sar author purbo phaibe sar efaire hino bor sotbai ka sar efaire bijamni mung tamo An Account of Arakan Journal of the Asiatic Society of Bengal amake question khaimano amake pan question phaimano An Account of Arakan o bijapno sabosui sarai phaire sar author purbo phaire amhai sar author purbo phaire bini bijabo kokborokno tamhne mung khorchalangka angke tamo tipra snei oborok norok kaham ke parimathane o jagni jeske pano kaisa jeske pano question marnai obongka history of kokboro literature amhai hani bagai norok obo porithani ek number bodo buchi ang je sai tongmani bodo buchi বুঝিও স্যার obongkha kokborok kokrobani laibungmano rwgui silangnai rok oborongkha phatani borok do British rok phatani borok research khainai rok borok language ni tui no research khainai rok amhai
Ke amni yagulo sungte khoroksa mauka. Henry Charles Sutherland nai. Henry Charles Sutherland. Boni bijamni mungke Kolkata Review do. Kolkata Review. Ball 35 Ball 35 volume 35 nong 70 1860 AD bisuo bo kokbro